Täna me tahaksime sinuga rääkida siis inimesest kui vaimukandjast, aga seda kui üksikisiku tasandil. No esiteks, inimene on astja. Nagu me ka eelmises saates seda mainisime, et inimene ongi loodud kandma endas mingit vaimu. Ta on loodudki vaimukandjaks ja ta võib kanda nii Jumala vaimu, aga ta võib kanda ka kõiki muid vaime. Võtame kas või kurjast vaimust vaevatud inimene, seestunud inimene. See on inimene, kes on vaimust, kelle üle vaimud või vaim on niimoodi meelevalle võtnud, et nad on tema tahte täielikult alistanud ja ta ei suuda neile enam vastu panna, ta ei suuda kontrollida seda, mida nad panevad teda tegema. Ja ütleme, samas see, kui me räägime püha vaimuga ristimisest, ka see on selline sarnaste tunnustega asi, aga erinevus seisneb selles, et püha vaim on Jumala vaim ja ta austab inimest. Ta ei haara tema tahte üle niimoodi meelevalda ja ta ei orjasta teda niimoodi, ta ei alanda teda, ta ei degradeeri teda. Aga samas see minu tahte allutamine sellele vaimule ja enda andmine selle vaimu tööriistaks on seal täiesti ühtemoodi olemas. Et me leiame ajaloost sellised asju, kus Jumala vaim tuleb kellegi peale võimsasti ja tal äkki tekib tänu sellele midagi, kus mingi teine mõõde tekib tema isiksuse juurde, mida varem nagu ei ole olnud. Näiteks on piiblist on teada kuningas Sauli lugu, mida piibel ka kirjeldab. Ütleb, et kui ta kohtas prohvetite jõuku, kes tulid ja prohvetlikud kõnelesid, siis Jumala vaim tuli ka sealt nende prohvetite pealt nagu hüppas tema peale üle ja tema hakkas ka profeteerima, ta hakkas ka profetikult rääkima, mida ta ei olnud plaaninud teha, mida ta ei olnud tahtnud teha. Ja ta lausa oli lamas seal maas mitu päeva. Ja öeldi, sellest jäi ka niisugune nagu lausung Iisraeli kultuuri, et kas ka Saul on profetite seal. Seas, eks ole, et see oli tema puhul niivõrd ebaharilik ja talle nii mitte omane, et see oleks kõige viimane asja olnud, mida tema oleks plaaninud või tahtnud teha. Et ka sellised asju ka Jumala vaimu puhul juhtub. Ja seda, et ka Gideoni peale näiteks Jumala vaim tuli ja ta muutus täiesti inimeseks, keda äkki hakati kuulama. Ta ütleb inglile, kes teda nagu läkitab, ütleb, et aga kes ma olen? Ma olen kõige väiksem. Kes mind üldse tahaks kuulata? Ma olen ju täiesti mõtetu tähtsusetu tegelane. Ja pärast seda ta puhub sarve ja kogu Iisrael jookseb tema juurde kokku. Noh, et see ei ole enam seletatav loogikaga. Just see sama, sest et ta oli kõige tähtsusetu vend, kõige väiksem oma suguvõsas. Miks oleks kogu Iisrael pidanud tema juurde kokku jooksma? Ühtegi niisugust põhjust nagu ei olnud. Ja sellised samasugused nähtusi on täheldada ka teiste inimeste elus. Aga need on nüüd niisugused sellised asjad, mis mõjutavad otsaselt ajalugu, mis on võib-olla ühe kultuuri või ajaloo hetke raames niisugused tähtsündmused, mis lähevad ajaloo annaalidesse, nagu kui Eelia Jumala vaimuga astub vastu Baali prohvetitele, eks ole, ja kutsub tule taevast alla ja siis seal käib võitlus, kes siis on Jumala, kes ei ole. Ja Eelia tõestab neile nii-öelda must valgel puust ja punaseks, kes siis on Jumala, kes ei ole. Et me tahaksime muidugi siuksed asju näha iga päev, aga Jumalal on selline komme millegi pärast, et ta ei taha seda ja ei kavatse seda enam iga kord juba tõestama hakata, sellepärast, et inimeste puhul on, nagu me oleme ka varem öelnud, on probleem pigem selles, et me ei taha teada, kui selles, et me ei oska teada või ei tea, mida teada või mida uskuda. Et ka siis, kui ta tuleks ja tõestaks ennast iga päev, piisaks neid inimesi, kes ütleksid, et teda ei ole olemas ja te nägite kõik unes ja see on täpselt vastupidi kui see, mida ta nägite. No, me oleme seda piisavalt enda ümber näinud iga päev. Tänasel päeval on palju erinevaid inimesi, kes väidavad endal olevat erinevaid võimeid. On siis igasugused ekstrasensid, sensitiivid, kõik võimalikud nõiad ja tegelased. Ja siis on ka on lihtsalt inimesi, kes ütlevad, et või isegi ei ütle, aga neil on isiklik väga tugev karisma, millega nad tõmbavad inimesi enda ligi, mida sa ka mainisid, et seda on ajaloos olnud, näiteks Gideoni puhul. Temal oli siis, vaim tuli tema peale, aga kuidas nüüd eristada seda päris ehtsat, seda ütleme Jumala vaimu kandjat sellest, kes lihtsalt on, noh, kas siis väga karismaatiline inimene, või lihtsalt selline hea showmees? No see on väga hea, et sa seda küsisid. Maailm on tõepoolest tulvil inimesi, kes väidavad, et neil on erilisi võimeid, erilisi teadmisi ja ei tea mida kõike muud. Ja väga suur osa sellest on bluff. See on lihtsalt pettus, janditamine ja noh, ütleme, kas psühholoogiliste või inimeste muude mehanismide ära kasutamine. Aga on ka reaalseid asju ja neid on ka seinast seina igasuguseid.
Nii et kui te lähete inimeste juurde, kes on tegelevad, ütleme, kas mingi jutumärkides kosmilise energia või mingisuguse muu vahendamisega või tegelevad tervendamisega või on siin selgelt nägijad või mingid muud niisugused asjad, need inimesed igal juhul nii-öelda torgivad vaimset maailma. Et nad on ühte või otsa ja teist otsa pidi mingisuguse vaimu või vaimudega kokku puutes. Selles ei ole vähimatki kahtlust. Et küsimus on, et kes need on, kellega nad tegutsevad ja mis nende eesmärgid on. Sellest saab vaimu vaadates seda inimest ennast ja tema enda tegutsemist, tema enda põhimõtteid, kuidas nad räägivad, mida nad räägivad ja mida nad tegelikult elavad. Et mis nende tegelikud ambitsioonid on, nende isiklik elu näitab hästi palju. Ja see sama puudutab ka kristlasi. Et me võime öelda, et kui kellelegi on hirmus tähtis see, et ta oleks nagu prosektorite valguses ja ta oleks hirmus kuulus ja tal on see au ja kuulsuse reputatsioon, nii-öelda mingi imemehe staatus on hirmus oluline, no siis te näete, et ta paneb väga palju rõhku sellele, et tema on väga suur tegija, et noh, ta jutustab mingisugused lugusid, mis kindlasti temaga seotud on ja noh, aga tavaliselt enamasti on niimoodi, et nad koha peal eriti samasugused asju ei produtseeri. Et need on lood, mis on juhtunud kunagi kuskil mujal kellegi teisega ja neid tavaliselt koha peal ei ole võimalik kontrollida. Noh, koha peal olijatel ei ole võimalik kontrollida. Ja kui autentsemad asjad, nii nagu me Piiblist näeme, need toimuvad koha peal. Et seal ei ole palju vaja midagi kellegi otsida. Kui sa oled ise oma nahal nii-öelda kogenud seda, siis sul kaavad küsimused ära selles mõttes, sa tead, mis see siis on. Ja niimoodi on ka Jumala vaim tegelikult mõeldud töötama. Vähemalt Piiblist ma saan sellest niimoodi aru. Nüüd võltsida saab asju kuhugi maani ja karismat saab kasutada ka kuhugi maani, aga karisma ei ole võimeline tekitama uut vaimset tegelikust. Karismaga saab inimesed vahtu ajada, saab need emotsionaalsed vahtu peksta, karismaga saab inimesed enda külge köita, karismaga saab inimesed vaimustuma panna endast, aga karisma abil ei ole võimalik inimeste sisse luua uut vaimset tegelikust. Ei ole võimalik purustada ahelaid, sisemise ahelaid. Ei ole võimalik nii-öelda tuua vabadust, ei ole võimalik noh, luua uut sõna otsas mõttes. Seda karisma ei suuda. Ja noh, karisma tegelikult ütleb ju, see on kreekakeelsest originaalsest väljendest, on vaimu and. Ja seda tavaliselt on meie oleme hakanud tõlgendama või kasutama nii-öelda inimese loomu omadusena või inimese iseloomu või tema karakteri või niisuguse talle kaasa sündinud andena. Kui me näeme inimesi tegutsemas erinevates kohtades, siis me saame nende metoodikast aru, kas nad tahavad inimese enda külge köita või viitavad nad Jumalale. Ja selle järgi nagu saab väga teravalt vahet teha. Üks põhiküsimus, millest saab aru, on au. Kellele läheb au? No, tuntud sensitiiv Kaspirovski, keda siin kõik kumardasid ja ahetasid ja ohetasid, ta saatis korda tegelikult ka päris reaalselt kontrollitavad asju. Osa oli sellest bluff, aga suur osa oli autentne. Aga temaga käis kaasas üsna tugev negatiivne nii-öelda mõjujõud ja inimestel olid hiljem väga suuri teistsuguseid probleeme. Ja ta võttis endale au alati. Ütles, jah, kui inimesed ütlesid, et jah, teie, härra Kaspirovski, olete seda teinud ja tänu teile ainult ja te olete imeline inimene ja muud sellised asjad, siis ta istus ja laskis ennast seal nende kiituste paistel nii-öelda lihtsalt särada. Inimesed, kes on reaalseid asju teinud Uues Testamentis näiteks, me näeme, et apostlid, kes tervendasid kedagi või äratasid kedagi surnust või tegid mingisugused tähelepanuväärsed imesid, nad ütlesid, et kuulge mehed, ärge nüüd meid vahtige, et meie oleksime nagu väga imelised. Me ei ole nii imelised tegelased. Kui Peetrus ja Johannes tervendavad templi level halvatu, siis nad ütlesid, et ärge meid vahtige, Iisraeli mehed, just kui meie oma vägevuse või pühadusega oleksime pannud selle venna kõndima. Et me ei ole nii vinged vennad. Et see on, aga et me teeme teile teatavaks, kuidas see vend kõndima hakkas, kuidas see halvatu terveks sai, ta ütles, et usk Jeesusesse ja tema nimi, ehk siis kuninga nimi, tema kehtiv tegelik võim, on sellele siis annud tagasi tervise. Ja täpselt sama tegid Paulus ja tema kaaslased, kui neile taheti ohverdada, eks ole, kui jumalatele, kuna nad olid kellegi tervendanud, ja muud sellised asjad, nad rebisid oma riided katki ja ütlesid, et mehed, ärge tehke, me oleme samasugused inimesed nagu teie, me oleme täpselt samasugused nagu teie, me ei ole mingid eri kujud. Ja siin me näeme nagu teravat vastandamist. On inimesed, kes tahavad, et neid peetaks mingiteks, ma ei tea kelleks, ja siis on teised, kes ütlevad, et me oleme täpselt samasugused inimesed, aga siin on tegev mitte meie, vaid siin on tegev Jumal. Ja see au küsimus on jube oluline. Ja see ei tule alati selgelt isegi mitte kirikus.
Sest kirikus on ka küllalt neid inimesi, kes võib-olla isegi saadavad midagi korda, aga see au läheb nagu, küll sa oled ikka vägev vend ja no, küll ikka tead seda ja teiste kolmandat. Ja inimesed ei viita seda tagasi Jumalale. Ja see on nagu väga olemuslik küsimus. Aga nüüd, kui vaim laiemalt tuleb inimese peale, siis tavaliselt juhtub see, et inimese taju laieneb ja talle tekivad võimed ja arusaamad ja taipamised, mida tal normaalselt isenesest ei ole. Ja see on see, et ta mõistab asju, mida ta varem ei mõistnud, ta näeb asju, tajub asju, mida ta varem ei tajunud, tal on kätte saadav informatsioon ja ta suudab teha asju või liikuda mingil viisil, tegutseda mingil viisil, mis tal varem üldse mõeldavigi ei olnud või kätte saadav ka ei olnud. Ja veel üks selline mõõde on, mida on täheldatav, on see, et ta teeb asju, mis on suhteliselt sageli kas talle ette kujutamatud olnud varem või isegi kätte saamatud täiesti. Et tema tegudel on äkki meelevald, see köidab inimesi, see tõmbab tähelepanu, teda ei saa kuidagi ignoreerida, äkki on ta tegija. Ja näiteks, vaatame näiteks, hea näide piiblist on see, kui Taavet läheb võitama Koljaktiga. Ta ei lähe sinna kohale üldse mitte selleks, et Koljat maha lüüa. Ta läheb oma vendadele juustu viima. Vennad olid sõjas, vilistidega oli seda, ja ta läks oma vendadele isa käsul süüa viima ja kuulama, kuidas nende lugu on, kuidas siis läheb ka. Ja kui ta kohale jõuab, siis ta näeb seda mutanti, kes seal ülbab, eks ole, ja teotab Jumalat ja Iisraeli. Ja ta küsib, et aga miks keegi seda venda maha ei löö? Et see on ju surnud vend. Aga teised ei näinud teda, et see on surnud vend. Teised mehed ütlesid, et see on õudne mutant ja ta käib meil jõupoolest kõigist üle, eks ole. Aga Taavet vaatas seda asja nüüd vaimu läbi, mis tema peal oli. Sellepärast, et see vaim oli tema peale tulnud prohvet Saamuli võidmise kaudu, kui ta oli kuningaks võitud. Ja pärast seda see vaim avaldus Taaveti peal niimoodi, et ta tuli tema peale võimsasti ja Taavet tappis karu, kes tuli tema karja rüüstama ja ta tappis ta meetodil, mis on täiesti karu jahimestele enne kuulmatu, ta lihtsalt rebis ta pooleks lõugadest ja lõvi ka täpselt samamoodi. No ükski jahimees, ma ei ole kuulnud, et seda meetodit oleks kasutanud ja et ta lõi ta maha, nii karu kui lõvi. Ja need olid nagu õpitunnid talle või kuidas mõtlen, need olid niisugused eelnevad kogemused. Ja kui ta läheb kuningas Sauli juurde, kes küsib, et kes sa oled selline, et miks sa arvad, et sa selle mutandiga hakkama saad? Siis ta ütleb, et kuule, et su sulane on juba karu ja lõviga hakkama saanud, et see ümberlõikamatu mutant saab olema täpselt nii nagu needki, et seal ei ole ju mingit vahet. Ta on surnud vend, aga teiste peal seda vaimu niimoodi ei hinganud. Ja sellepärast nad ei suutnud seda ka niimoodi näha. Ja nüüd ütleme reaalses elus vormistusse tulemus sedasi, et Taavet võttis selle, millest oli, mis oli talle omane. Saul pakkus talle oma soomusrööd. Ja Taavet proovis seda, et ma ei suuda selles astuda ka olla, aga ma ei saa selles hakkama. Ja ta pani uuesti oma riidid selga, võttis selle soomusröö ära ja võttis endale lingu, mida ta oli harjunud kasutama, millest ta oli hea, võttis omale valis omale kivid ja läks sellega vastu. Võttis mingi kepikine oli tal ka käes ja Koljat veel küsis, et kas ma olen koer, et sa tuled kepiga mulle vastu. Aga Taavet ütles talle, et mina tulen, sina tuled minu vastu piigi, mõõga ja kilbiga, eks ole. Aga mina tulen sinule vastu Iisraeli Jumalaga. Ja ta viitab täiesti konkreetselt, et siin tuleb vaib, kes tuleb. Ja ta ütleb, et ma löön su maha ja annan su söögiks lindudele täna. Ja täpselt nii läks ka. Me näeme, kuidas apostelite peale tuleb Jumala vaim. Me näeme, et nende tegudesse tekib üleloomulik mõõde. Näeme, et nad teevad asju, mis inimesele kätte saadavad ei ole. Peetruse vari tervendab inimese, eks ole. Kurjad vaimud lähevad välja, haiged saavad terveks. Ja see, mis oli nendel nagu varem, et nad haigetest palvetasid nii nagu meiega palvetame, osad inimesed saavad abi, osad ei saa abi. Nendel oli ka samamoodi ja nagu vaim oli tulnud ja kasvas see vaimu ligiolu, siis lõpuks oli ka nendel nii, et kõik, kes tulid, kõik said abi. Ei olnud enam vahet. Et siin on, see on tegelikult nagu sügav ja keerulisem teema, aga inimene on loodud vaimu kandma. Aga personaaltasandil on see asi niimoodi, et kui inimene hakkab tegelema näiteks Jumalaga, siis Jumala vaim hakkab tulema tema ellu ja mida tõsisemalt, kui ta jätkab seda tõsist tegelemist inimesega, siis või kui inimene jätkab tõsist tegelemist Jumalaga, siis see vaimu mõju kasvab tema elus. Ja see alguses ei ole nähtav, ta ei ole tajutav, ta ei ole selles mõttes teistele võib-olla, aga on tajutav, et inimene on muutunud. Ja ta ise näeb, et see muudatus süveneb. Ja ta näeb näiteks seda, et Jumala sõna on tal avatud. Temas on tekkinud tahtmine Jumalat otsida, see on süvenev, laienev tahtmine. Ta äkki mõistab seda, mida Piibel kirjutab, teda huvitab see, teda ei huvita enam teised asjad. Tal on võime oma
kiusatustest ja tema endistest pahedest ja rumalustest lahti lasta, need jätavad teda külmaks. Ja sõnaga, me näeme Jumala iseloomu omaduste esile tulekut temas. See on tegelikult vaimu niisugune jätkuv töö või mõju inimese sees. Ja selle alusel võibki öelda, ka Jeesus ütles, et peate ikkagi viljade järgi vaatama, kus see asi on. Sest me võime ütleme, õpetuslikult väita, et jah, meil on vaim. Aga kui me teod ja tegelikkus seda tegelikult ignoreerivad, meile ei ole olulised asjad, mida Jumal on öelnud, tema ise, tema isik ja tema osadus ei ole meile tähtsad, siis me tegelikult valetame. See on päris selgesti näha. Aga selle tõttu tunnevad ka üksteist ära need, kes on sama vaimukandjad. Nad klikivad otse kohe. Nad saavad otse kohe aru, kes on kes ja mis on mis. Neil ei ole vaja üksteist seletada. Nad tunnevad üksteist sisemiselt ära. Ja see on nagu üks põhiomadusi, mis nagu annab vaimukandjatele siukse sideme oma vahel. Sest Piibel räägib meile palju ühtsuse pidamisest vaimus. Samasugune ühtsus tekib ka nendel, kes on teises vaimus. Näiteks Jumala vastu vaimus. Ka nemad leiavad üksteist kiiresti ja jõuvad kiiresti ühele meelele. Selles Jumala vastasuses näiteks, mis on nende põhiline agenda. Nii et selline ühtsus või selline kokkusaamine ühtede põhimõtete ja ühtse kursi alusel on vaimus liikumisele väga-väga oluline. Aga inimene on loodud Jumala vaimu kandma, ta on loodud asjaks, et kanda Jumalat eneses ja sellel on täiesti iseloomulik ja normaalne, et sellega käivad kaasas ebanormaalsed üleloomulikud nähtused. Markus Evangeelium ütleb, et need tunnustähed järgivad neid, kes usuvad. Et nad teevad haiget terveks, võtavad üles madusid, kui nad surmajooki joovad, see teile neile kahju ja muud sellised asjad. Ühesõnaga, äratavad üles surnuid. Ühesõnaga, midagi juhtub, mis ei ole päris ilmsest inimeste võimetes. Ja seda ütleb ka Uus Testament, et see aare või see kalli hinnaline and on meil savi astjates, ehk selles samas maises kehas. Et me oleme nagu astja, me kanname seda endas. Aga see on ilmselt selleks just nii tehtudki Jumala poolt, et oleks ilmne, et see ei ole meist, vaid et see on Jumalast. Aga neid asju peab taotlema, neid asju peab otsima, neid peab ka uskuma, et nad on olemas. Muidu ei saa neid kätte. Sest vaimsete asjade reegel, nagu me oleme varem öelnud, on see, et see sulle sünnib sinu usku mööda. Ja sul on kätte saadav see, mida sa usud, et sa saad saada. Ja loomulikult on see kõik toimib Jumala sõna alusel. Et nii on see sätitud.